This song was created using the N-Track Studio app. Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nkauj muam nraug nus txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no rov tau los ntsib nej rau saum huab saum cua no thiab. Yuav los tham ib zaj neej neeg kwv tij tsis txawj sib hlub, tus ntse tsis hlub tus ruam, tus muaj no tsis hlub tus pluag. Yeej muaj ib txhia kwv tij zoo li no na. Muaj ib yawg hu ua Tshua. Tshua kuj yog ib tug neeg twb yog nraug laus, twb kwv yees li 25 26 xyoo lawm na. Peb Hmoob ces txheej thaud ces yog nyob rau sab toj siab es koj nyob txog 20 tawm xyoo no ces luag yeej hais tias yog nraug laus los xwb no na. Ces Tshua kuj tau ua hluas los ntev kawg, tab sis mas nws kuj yog ib tug neeg uas hais ncaj ncaj hais tias lus tsawg tsawg, txaj txaj muag no los mas. Ces kuj tsis muaj hluas nkauj nrog luag tej, luag leej leej tus yuav poj niam tas los Tshua kuj tsis tau yuav thiab. Muaj noj muaj haus qhov twg kwv tij tuaj sib koom sib ntsauv los luag yeej hais tias, Ub, cas koj tsis yuav poj niam no Tshua? Los Tshua yeej teb luag nyuj nyav hais tias, Tsis tau xav yuav, tseem txom nyem no thiab xwb na. Tiam sis mas yog qhov tseeb mas nws lus tsawg, nws tsis muaj peev xwm yuav mus tham hluas nkauj, tsis muaj peev xwm yuav mus nrog hluas nkauj nyob es hais lus kom hluas nkauj nyiam na. Ces txawm muaj ib yawg hu ua Vam Xeeb no lawm yog no. Yog no mas yeej muab hais ncaj hais tias yawg yog ib tug neeg uas ntse na, ntse, zaj tshoob txiv xaiv los kuj npliag lias txawj, txiv qeej txiv nruas, kab li kev cai Hmoob ces muab hais los hais tias yawg yeej yog uas ib tug neeg uas tsoom kwv tsoom tij tsoom neej tsoom tsav Vam no los mas. Ces yawg kuj tau hais rau Tshua hais tias, Ob, kuv pom ib tug hluas nkauj zoo nkauj kawg thiab, coj koj mus yuav. Tiam sis mas hauv yawg lub siab mas yawg coj Tshua mus yuav cov niag uas hluas nkauj, yog cov niag qub hluas nkauj uas yawg twb muaj deev deev lawm thiab no los mas. Ub, ces Tshua kuj tias, cov kwv tij kuj tias, Mus mas mus, tsuas yog ua yawg txiv ntxawm nws yog hawv khoom coj koj mus ces mus. Ces Tshua thiaj li hais tias, Mus los mus. Ces yawg thiaj coj Tshua mus yuav poj niam. Thaum coj mus ces yawg kuj hais rau Tshua tias, Tshua, koj nyob qhov rooj txuas na, mas kuv nyob qhov rooj tag. Mas wb ntxias, kuv twb ntxias tau lawm ces nws twb npaj tawm tuaj lawm. Ces uas koj nyob ntawm qhov rooj txuas no, kuv nyob qhov rooj tag, es tawm tuaj qhov twg no ces uas wb mam coj los mam sib qhia na es mam mus tsev. Ces Tshua nyob qhov rooj txuas, thaum nkawd zaum nraum phab ntsa tham mas twb ntxias tus hluas nkauj tias mam nqa khoom tuaj ntag no na, twb npaj khoom es npaj tuaj mus ntag no na, ces ua cas ho tsis pom tuaj li. Tav no tsis txawj pom tuaj. Tshua npaj cas ntev tag mus no twb nto 30 tawm nas this lawm. Tshua mas xav zoj, ntshe hluas nkauj dag xwb, hluas nkauj tsis tuaj. Ob, Tshua mam li maj mam lug los nram qhov rooj tag, cas tsis pom yawg Vam nyob nrad. Ua cas mus lawm tom tag no mus tom mus kaum na, maj mam nyas mus tom mus kaum na hu. Vam tab tom muab niag hluas nkauj tuav tes cab, tab tom cab ntag, cab los Vam twb muab xa tas na. Yeej yog Vam li qub hluas nkauj ces Vam twb muab xa tas ces Vam tuav tes cab tawm tod los. Ua cas neb mus dab tsi tom koj? Nws tsis kam, nws pheej yuav khiav mus tod no, kuv muab nws rub los xwb no ces Tshua kuj tias, Ua pab, nkawd kuj tau coj los na, kuj tau coj los txog tsev ces los lub niag zos no mas tsis loj heev thiab ne. Coj los mus txog tsev xwb ces ub, lawv mas pem ntawm plawv zos ua ib lub nyuag tiaj nej xyoo noj peb caug nej xyoo pov pob ntawd ho lawv cov tsev mas nyob ncig no yom. Ub, ces yawg Vam no yawg yeej khav txiv thiab yeej txawj thiab los mas, yeej ntse thiab los mas, yawg ces tsuas pom tias yawg tuaj khav mas yawg tuaj xyab qeej lias pem tiaj, tshuab qeej ua txuj ua ci pem, tawg qeej ua si. Yawg poj niam nyob nram no, yawg poj niam yeej yog cov qub hluas nraug thiab ces yeej ntsia tsis taus li thiab ntag. Ces tau peb tag kis ces mus teem tshoob ces lawv kuj hais tias tsis tau noj tshoob thiab kom uas ncuav lub sij hawm los mus rau lub qab 30 es mam noj thiab no ces yog li peb tag kis lawm ces tsis tau noj tshoob ces uas neb rov qab mus saib niam tais yawm txiv thiab rov qab mus nrog niam tais yawm txiv pab lawv ua qav ua num tej hnub puav neb mam los, coj mus saib niam saib txiv no na yom. Tsam coj lawv tus ntxhais los ntev no ces lawv ho nco thiab ho tsis muaj leej twg uas leg qav leg num thiab no ces Vam Xeeb tseem ua tus uas lav loo ntag thiab no lauj. Kuv mam coj yawg hluas mus, yawg hluas tsis txawj ces kuv, tsam yawg hluas tsis paub cai ces kuv mam coj yawg hluas mus thiab no ces, Vam Xeeb coj pais ces ua txog tom kev lawv kuj tua tau, ntim tau ob tug qaib no, ob tug qaib coj noj su mas mus yeej deb tsawv thiab os. Yuav luag ib hnub ke mas txog lub zos, txog niam tais yawm txiv lub zos thiab no. Ces lawv mus txog tom ntug dej ces mus noj su ces, ntshe ob niag tsov tom ntawd yeej keev sib ua kam ces ntshe ob niag yeej siv tswv yim los ua cas. Ces tshuav niag poj niam cia li twb dua tau qaib rau ntawd, tshuav niag poj niam tsis kam noj ces cia li dub nciab khiav rau puag tom ntug dej lawm. Ces tshuav yuav lawv qab mus hais no ces Vam Xeeb, Vam txawm hais tias, Koj tsis paub ntxias ces kuv mam mus saib ua cas nws yuav chim tau npaum li no ces, Vam cia li lawv loo qab pais lauj. Lawv loo qab pais ces pais txog puag tod, mus ploj puag tom ntug dej thiab. Tos ntev loo ib xuab moos tsis pom los li. Nyob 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 tshuav yeej tsis noj mov li thiab, tos nkawd los mam noj thiab. Ua cas los tod los, niag Vam ho los ua ntej. Vam los txog, twb tsis kam noj, nqa tus ncej puab mus rau noj twb tsis kam noj hov, koj ua li cas los nws chim tas npaum nws khiav puag tod lawm, nyob puag tod tsis kam los li. Tiam sis mas ntuj tsis pab thiab ua cas niag Vam los muab ua tshuav niag poj niam ua los yeej tsis hlis ris li thiab los cas. Ntawm nws qhov rooj ris ob niag ob sab xij txis ris ces ub cub khub dawb paug, khub dawb paug ces ub, yawg pom ces yawg lub ncauj tsis hais lub siab, tsov tom ntawd yeej mus muab ua tod xwb mas. No ces Vam los txog Vam tias, Kuv niaj tsis kam noj, koj mam mus ntxias. Mus hais kawg tswv yim lawm no ces, Tshua mam li mus txog ces chim chim rau Tshua thiab los lawm, ua txuj chim chim rau Tshua thiab. Ces npaj ntawd ces nkawd thiaj li pais. Tshua los xav tias puas chawj thiab lauj, tsov tom no yuav tsis yuav los twb yuav los li no thiab, tsis yuav los ntshe yuav tau plaub thiab no ces Tshua thiaj li, lawv thiaj li noj su tag, coj tau poj niam ces coj los noj su tag mam pais, pais txog niam tais yawm txiv ces ua li hais, Vam kuj dag tias kom nkawd nyob ib ob hnub nkawd mam los, tab sis mas Vam tod los tim ncauj ke no cas niag poj niam niam dag hais tias niag poj niam no mob mob plab mus sub tsuag thiab no, mus ploj ntev ib sim neej kiag thiab, nto xuab moo mam pom los thiab, mus qhov twg los ntshe twb yog uas nkawd mus sib tsuav ntsuag puag tim uas ntug zoov tas, nkawd twb sib rau tswv yim sib tsuav ntsuag tag nkawd mam los. Ces thib no Tshua kuj thiab Tshua poj niam nkawd kuj mus nrog yawm txiv lawv nyob, yeej tsis kam Tshua nrog pw li thiab lauj tsam no. Ces thib no ua ces txog hnub los tsev ces lam nrog Tshua los tsev. Los tsev ces ze qab 30, xyov tsis paub hais tias nkawd no twb nyiag sib deev pes tsawg zaus li. Yuav txog 30 mam li npaj tuaj noj tshoob. Ces npaj tuaj noj tshoob, noj tshoob tag ces mam li rov mus tsev ces ob niag yeej nyiag sib deev tas li lauj. Ces npaj no ces kuj yog hmoov tsis zoo thiab, muaj ib zaug niam tshuav tias, tshuav poj niam tias nws mob mob plab nws mus plob sab, nws mus plob sab thiab no ces tshuav kuj tias tsaus tsaus ntuj tshuav ua nws luag no, nws tias nws mam mus nws ib leeg xwb. Ces tshuav npaj twb tsaus ntuj lig tag npaum no es cas nws ho tau luag, nws ho tsis kam kuv ua luag thiab ne no ces nws tawm plaws nraum zoov lawm ces tshuav maj mam xauj, maj mam xauj qab mus ces ua cas ces mus ploj tom nram qab nkuaj npua lawm, rau qab txhab nrad lawm. Ces tshuav maj mam mus xauj nrad, ob niag ces vam ces tau ntso ib sab muab ua nim no, tshuav poj niam ib sab ceg kwv ho muab teem kiag niag ncej txhab ces muab ib sab ceg kwv kiag rau ntawm caj npab ces nkawd mas sib tsuav ntsuag tuab ntws xwb lauj. Ces tshuav npau taws ces tshuav thiaj li tawm plaws pem ces rho tib nreg rau vam ces ua nws vam vau hlo ntag. Vau hlo ntawd ua nws vam ntog nrov poog ntawd sawv tsis taus li ntag. Rho tib tawg ncuav rau uas tshuav nws poj niam ua nws feeb hlo rau ntawd, ces mam hu ces niam thiab txiv mam sawv tuaj ces lawv mam muab coj los mus sib hais ces mam muab xwb los mus ces yog uas Vam mam qhia tias, ub, tus hluas nkauj ntawd mas thaum mas Vam nkawd yeej sib sib tham, tab sis mas Vam tsis nyiam, Vam nyiam tsis heev, kom Vam yuav Vam yeej tsis yuav, vim qhov tias Vam yeej yuav Vam poj niam lawm ces Vam tsuas yog lam tham deev xwb no thiab lauj. Ces niag poj niam los npau taws ces mas nthuav Vam lub niag qe tawm, Tshua poj niam mam li nthuav Vam lub niag qe tawm tuaj. Nws dag ne, nws hais tias kom kuv los yuav Tshua mas Tshua lawv niam muaj nyiaj npaum ub npaum no, Tshua lawv niam zoo no ne, ces thaum kuv los txog ces nws ces tas zog nyob tim tej, Tshua wb nyob nyob ntawm vaj ntawm tsev ces nws tas zog nyob tim tej co tes rau kuv kom kuv mus xwb no ces kuv thiaj li mus ces wb thiaj sib deev ntau niaj ntau zaus, wb yeej sib deev los ntau lawm no ces cov kwv tij xyov coj noj coj ua thiaj li muab Vam tsaws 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 ces thiaj li muab Vam nplua nyiaj ib tug npua thiab 12 las nyiaj coj los, ib tug npua coj los hu uas Tshua plig, 12 las nyiaj coj los muas Tshua rov los ua kwv ua tij. Ces luag thiaj hais tias kwv tij, ib txhia mas kuj sib hlub thiab tiam sis ib txhia mas cov ntse mas pheej tsis hlub cov ruam, pheej khwv noj cov ruam thiab no na yom. Ces ua ua ces Tshua nkawd muaj muaj teeb meem thiab ces Tshua lub neej kuj tsis kawg, ces Tshua nkawd kuj tau sib nrauj na, kuj tau sib nrauj ces yog niag poj niam nws tsis tshua zoo ces thaum koj los yuav koj niag txiv mas luag mam li muab koj dag ua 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 npaum ub npaum no, tab sis mas koj nrauj koj niag txiv mus mas ntuj, luag tej mas twb tsis tuaj ntsia koj li. Koj lub niag paj vam lub niag keeb kwm tsis zoo, lawv sawv daws lwm leej lwm tus neeg zej neeg zos neeg teb neeg chaw paub tias koj liam, ces ub yog twb tsis kam muaj ib tug tuaj tham li, ua nkauj laug nyob twb tsis muaj ib tug tuaj tham li, vam los vam tsis quab ntsej mus tham li lawm thiab ces nyob nyob los laus tag tsis muaj tub muaj ki ces thiaj li tham, nws thiaj li mam tham tawm tias cas tu siab ua luaj, cas tau tus txiv hlub nws los cas yuav tsis sawm zoo li, mas tu siab tshaj plaws li. Kom hais rau tsoom viv tsoom ncaus kom yuav tau tus twg lawm, nws cov viv ncaus na kom mus yuav leej twg lawm mas kom hlub hlub, tsis txhob mus ntseeg lwm leej lwm tus hais tias ub niam hlub npaum ub npaum no. Thaum yus mus yuav txiv lawm mas lwm tus mas niam hais rau yus hais tias niam hlub npaum ub npaum no, tab sis qhov no yog qhov dag xwb. Ces zaj dab neeg no ces los xaus li no, nws kuj tsis zoo yuav mus ntseeg lwm leej lwm tus yooj yooj yim na, nej cov poj niam los sis yog cov txiv neej ib yam nkaus na. Nyias rau siab tus twg yus tau lawm ces lub ntuj los sis Vajtswv Yawm Saub yeej muab tus ntawd rau yus. Lwm tus zoo nraug txawm hais tias nyiam yus thiab hlub yus los luag yuav tsis hlub yus tiag, luag yuav dag yus ntxias thaum luag qau tawv xwb. Ces zaj dab neeg no los xaus li no nawb mog. Ua tsaug ntau ntau.